Buenos días amigos míos, una vez más en mi canal Raúl Alfonso Prada. Muchas gracias por estar conmigo viendo estos videos y aprendiendo un poco, compartiendo conmigo todas mis experiencias. Hoy les traigo un video un poco inusual con respecto a lo que siempre hemos visto aquí, que es la posibilidad de venir y trabajar en Canadá, incluso sin hablar ninguna de las dos lenguas oficiales de este país, que como ustedes saben son el inglés y el francés. Canadá, ustedes saben, un país de casi 10 millones de kilómetros cuadrados, el segundo más grande del mundo después de Rusia, 10 provincias, 3 territorios autónomos, 38 millones de habitantes. El 75% de esos 38 millones de habitantes viven en una zona en el sur, es decir, en el sur de Canadá, en una zona a 160 kilómetros de la frontera con los Estados Unidos. Eso indudablemente por lo riguroso, por lo frío del clima, mientras más al norte más frío es, y se ha acomodado, es decir, la vida se ha acomodado ahí. En estos momentos, después de ya saliendo de la pandemia, los índices de vacunación son altos, eso ha hecho que disminuyan grandemente los contagios y los fallecimientos. La economía comienza a recuperarse y el país se ha dado cuenta de que tiene un déficit grande de fuerza de trabajo. Entonces ha creado planes para que los empresarios puedan mucho más fácilmente contratar trabajadores extranjeros. Hemos hecho un trabajo, hemos buscado en los sitios del gobierno de Canadá para que sea oficial, los sitios web del gobierno de Canadá, lo mismo en inglés y en francés, e incluso en algunas partes la información viene en español de los puestos de trabajo que existen. Ahí viene la explicación de cómo hacer para postularse, y como sabemos que casi todos ustedes y nosotros en general siempre tenemos un familiar, un amigo, un conocido, alguna persona que tiene interés en venir a este país, porque indudablemente está en el primer mundo, sus condiciones son muy buenas, sus condiciones de trabajo, sus condiciones de vida, su seguridad social, el sistema de salud, etcétera. Esta es una posibilidad para que puedan venir a trabajar aquí. E indudablemente también se abre la posibilidad de abrir los procesos de inmigración, de poder residir en este país, e incluso prácticamente todos los procesos que piden que hace el gobierno canadiense para recibir inmigrantes, la experiencia de trabajo canadiense y el conocimiento de los idiomas dan puntos que ayudan a poder lograr eso. E indudablemente ya por una parte van a lograr la experiencia de trabajo canadiense esas personas, y por otra indudablemente estando aquí tienen más posibilidades de aprender el idioma y aprenderlo de una mejor forma. Es decir, que por todos los lados trae ventajas. Ahora, bueno, les explicaremos, les voy a mostrar en la computadora cómo tienen que hacer, qué tienen que buscar, y les voy a enseñar algunos ejemplos para que vean de lo que les estoy hablando. Sigan conmigo y espero que este video les sirva para eso y para ayudar a personas, amistades y, como les digo, conocidos o familiares que tienen una nueva posibilidad en su vida. Seguimos. Bueno, amigos míos, como les explicaba, les voy a mostrar ahora cómo encontrar esas ofertas de trabajo para trabajadores extranjeros en el sitio oficial del gobierno de Canadá. Tengan bien en cuenta eso, porque ahí lo aclara bien. Ese es el sitio, bueno, desde el gobierno, como les digo, nadie puede pedirles dinero por eso, ningún empleador le puede pedir dinero de adelanto. Ahí está todo muy bien explicado. Yo sencillamente les voy a mostrar en mi laptop cómo acceder a todos esos lugares, y ustedes deben estudiarlo, deben verlo y deben pasárselo a sus amistades, a todos los que ustedes crean que están interesados en hacer ese proceso para venir a trabajar a Canadá en estos momentos. Vamos ahora a verlo en la pantalla de la laptop. Bueno, aquí tienen, como ustedes ven, el sitio oficial del gobierno de Canadá. Ahí arriba ven cuál es donde lo que tienen que escribir. De todas maneras, yo voy a dejar los links en los comentarios del video. Aquí viene, ¿ve? El sitio oficial del gobierno de Canadá. Entran a donde dice Jobs. Aquí van buscando, ¿ve?
y llegan a donde está esta parte aquí, a la derecha, que son lo de los trabajadores temporales, los extranjeros. Entran ahí, ahí te explica cómo es el programa. Van descendiendo, ¿ve? Ahí es muy bueno que se lean todo, pero bueno, yo aquí les estoy dando una idea. Llegan aquí donde dice encontrar un nuevo trabajo en Canadá. Estamos ahí en la parte. Aquí ven, se llama Job Bank esta parte, es decir, pueden entrar directo. De todas formas, yo les recomiendo que lo vean todo. Aquí tiene incluso una facilidad más. Está además de en inglés y francés, en español. Lo voy a poner en español. Encontrar un nuevo empleo en Canadá. Y hay en este momento 512 ofertas de trabajo. Esas 512 ofertas no es solo, pudiéramos decir, cada oferta es un trabajo. No, una oferta puede tener varios, como les voy a mostrar en un ejemplo que tengo ahí. Ahí viene a explicar que un trabajador extranjero temporal tiene derecho de cambiar de empleador durante su estadía en Canadá y encontrar un nuevo empleo, y que el empleador es ilegal que lo castigue o lo deporte, aunque es posible que tenga que cambiar los permisos. Y bueno, está leer sobre permisos de trabajo. Es decir, yo recomiendo que se lo lean todo. Aquí vemos las ofertas de empleo. Ahí vienen en los lugares donde están de todo Canadá, ven, con el salario, con todo eso. Yo les voy a buscar uno que me gustó, es decir, porque tiene todo lo que yo quiero enseñarles. Es en Niagara-on-the-Lake, es decir, cerca de las cataratas del Niágara, a $14.39 la hora. Hace de 40, le dan de 40 a 60 horas por semana. Y aquí abajo lo dice, habla español, es decir, para las personas que hablan español. Eso es trabajando en los viñedos que hay en la zona del Niágara. Entonces, eso cuando abran el empleo se van a dar cuenta si aceptan gente hablando español, es decir, que la entrevista se la harían en español y todo eso. Aquí viene, por ejemplo, cuando usted pincha cómo postular en el empleo. Yo lo tengo en francés porque me es más fácil leer y todo en francés que en inglés. Y miren, ahí vienen todos los datos, instrucciones, cuando fue publicada la fecha en que se publicó, hasta cuándo va a estar publicada esa, quién puede postular. Es decir, todo eso, lo que tienen que revisarlo, cada uno de los empleos es diferente y entonces en distintos lugares, pero bueno, es una posibilidad más. Ahí tiene, de diferente. Y creo que es una oportunidad más para personas que quieren venir a trabajar aquí, o bueno, los que ya están aquí, que no tienen empleo ni nada de eso. Entonces, bueno, yo les recomiendo a todos los interesados, o como les dije, los que tengan familia, amigos, que se pasen, que vean este video, que vayan a los sitios oficiales, que les repito, los voy a dejar en el comentario del video, donde dice de qué trata el video. Y bueno, y ya tienen por lo menos un paso de avance. En los próximos días también pensamos publicar algún que otro video de cómo están los programas de inmigración hacia Canadá para los que estén interesados. Bueno, amigos míos, muy buenas noches, que descansen y bueno, ya tienen una orientación. Puede ser más o menos interesante, a algunos les puede servir, a otros no, pero por lo menos tienen una orientación los que estén interesados y los que conozcan a alguien que esté interesado. Muchas gracias y nos vemos en el próximo video.